以前階段の手すりの鉄のところを日本ペイントさんのシリコンタフという塗料を下地として塗ったんですけども、今回は上塗りとして仕上げの白い塗料を塗っていく内容になります。塗料は天井とかで使ってるこちらも日本ペイントさんの白い塗料ですね、そちらを塗っていきました。大体ね2度塗りをして全体を白く塗っていったんですけども、何日かに分けて僕と山本紙業さんの社員さんと塗っていきました。それと今春休みなんで山本さんの次男の小学4年生の源次郎くんも階段を塗る作業を手伝ってくれました。ローラーとねハケを使って地道に塗っていったんですけども、日数としては一度塗りに主に1日半ぐらいかかって、仕上げの二度塗りには作業の合間とか仕事の合間に徐々に塗っていったんで、何日かに分けて塗り上げていきました。これそうやな、いけそうや。横にずらす。Hurting each other's feelings. Maybe I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind. 結構かすれるな。See me walking out the door. It's better this way, you know this ain't working anymore. It's something that we should have done a long time ago. You know I think we should say goodbye. Maybe I'm too fed up with thought. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk. You don't wanna listen. It's better we leave it all behind. I've met before. It's the same as always, waiting at the airport with your coat and gloves. Same time every winter, smiling like you knew me. And now all my emotions are searching for you in places we've never been. Now I'm starting to realize the chance I've been given, but I am so afraid. Time is standing still when you lift your suitcase, turn around and say bye. Oh, I would be a fool not to ask you gently if you stay forever. And now all my emotions are searching for you
すげえな。ポークチャップ。揚げてはないんですよ。はい。多かったら持って帰れるから。1ヶ月10万まで。1ヶ月10万。ほんで食べ物。